Big up all mi viewers and subscribers. Dem done know seh a Tax a wi deh represent fi Talk Up, Talk Up TV. One. And yuh see di name a di title already, yuh know, man. Yuh understand? Misunderstood. Epic. Yuh understand? So go and watch and enjoy. Tell a friend fi tell a friend. Yeah. A move that. Alright, mommy. Good afternoon. Good afternoon. Yeah, go and take it easy. Yuh good? Yeah, mi good. Sell mi a shot a rum deh. White rum with boomer and something, yuh know? Alright. Yeah, man. So, how things? Not too bad. Yuh know, wi have to Yeah, go and take life easy. Yuh know, from wi have got be good, yuh know, thing go. Yeah, everything alright. Yeah, man. Touch mi a touch inna di town, but mi just seh mi a stop and hold a one drink first and, yuh know? Alright. Fi real. Have to get yuh likkle vibes and thing, yuh know? Thanks. Go and hold on pon di change likkle bit. Mi come back fi yuh. Nuh worry bout it. Alright. Yeah, yuh know. Come out a mi yard! Come out like that! Come out a mi yard! Come out! Come out! Yuh sit down here! Come out! Run, Bingo, run! Run, Bingo, run! A wah happen now? Hey, Calvin, yuh and yuh dog, yuh know. Wah happen to mi dog now? Mi come out yesterday and mi step inna dog shit inna mi yard. So mi a tell yuh seh, anytime yuh come down yah fi drink rum, chain yuh dog. Every time mi come out a mi yard, mi step inna dog shit. Yesterday mi come out, mi step inna dog shit. Today mi a come out, a lucky mi lucky fi see yuh dog inna mi yard. Mi haffi run him out. Seen? And mi see yuh siddung yah so deh drink rum. Eh? Yuh know, sir, a so animal come down, mi cyaan tie him up, dog. Calvin, a so animal stay. Mi cyaan put up wid dem ting deh, yuh know. Bredda, tie up yuh dog, bredda. Yuh came down yah now and him bite up people down yah. Wah yuh a tell mi seh yuh can pay fi dog bite? Yo, yuh go mek mi inna things, yuh know, bredda. Mi nah warn yuh again, yuh know, sir. Alright. Alright, sir. Calvin, mi nah warn yuh again, yuh know. Alright, sir. Alright. Alright, sir. Mi try tie him up, sir. Yes, sir. Yuh hear mi seh mi nah warn yuh bout yuh dog again? Yeah, man. A normal thing. When time yuh come back come drink rum, bredda, put chain pon yuh dog. I will, sir. And lef yuh dog a yuh yard, bredda. I will, sir. I will. I will. Now catch up yuh dog. Wah likkle dog him a gwaan so over? Wah happen to him? A easy him fi yuh. Yuh know seh a animal. Dumb animal. My youth, yuh nuh want fi dog bite? Yuh better put up yuh dog wid yuh, yuh hear? Yeah? Hear wah man seh? Yuh hear? Alright. Wi nuh drink. And yuh come drink rum, tie up yuh dog. Cause dog bite expensive, mi warn yuh. Mi big mama warn yuh, alright. Yuh know seh if yuh drink this hot inna di morning, it good fi yuh. Like one hot break early morning. A burp, yuh waan burp like baby. Then when yuh burp nuh good something, dem seh if yuh drink something and yuh nuh burp, yuh coulda poison. Mi burp, yuh belch. Because a ashness weh inna this. Dat mi shoulda tell yuh from when. Insult, yuh waan insult mi. Drink yuh beer, enjoy yuhself. Yuh nuh haffi gwaan so. But yeah, Jah blood. Yeah, man, mi deh yah gwaan all a girls, mi and friends. That is it, man. Yuh alright, though? Yeah, yeah. Alright, G. Weh yuh dat and fire dat chain? A who dat? A one a mi likkle G man, normal pree. Wah gwaan, cuz? Wah, yuh memba di place, man? A come mi come seh, bwoy, mi a come link yuh out a park, yuh know, star. Yeah, but yuh know seh true, anywhere mi go, mi kinda memba all di while. Yo, mi glad fi know seh yuh went pass through it already. So yuh know seh, bwoy, a work when mi check yuh pon up a yard, man, yuh come match up fi mi, cause yuh done know, bredda, yuh and mi food more stranger, yuh know, bredda, cause appreciate dat, man, and mi want di food, man. Mi love dat, man. Yeah, and yuh know, no, all a ends round yuh can go and ends off, see yuh make till yuh mash up a work, yuh can do wah yuh haffi do. Wah yuh mean, man? Good ting dat, man. Wah yuh mean, man? Dat nuh right move, man. So wah yuh seh? Yo, come on, go now, yuh go see wah a gwaan. Go look pon di work. Wah yuh mean, man? No, I go. Yeah. So, oh, auntie. Yuh know seh auntie good. Yeah. Auntie kinda still run a shop, dem a go run it off, man. Good, man. Text yuh round deh a get Holland. Shayna. From who? Ah, cheers, yeah, my friend. Wah gwaan? Yuh friend look nice, wah she name? Fallon she name. Fallon. Hello, Fallon. Hello. Yuh good? Mi nuh look like mi alright? Yeah, good, good. Look like a unu alone waan Cheers. Wah happen to mi? Buy mi one beer, man. Beer alone, man. Like yuh can't buy does anything? Anyways, mi tek one beer. All right. Mek yuh stay so, mi never ask yuh if yuh waan one beer and yuh seh no. And as yuh see mi deh So no man a buy, yuh nuh keep yuh money inna yuh pocket. Yuh nuh can't keep one to yuh. But mi did ask yuh at first, and yuh nuh tek it, yuh mek my thing look likkle. Go on, man. If yuh waan one more beer, why yuh never ask him seh yuh seh tell him fi buy one fi yuh? Follow dat a nuh point. Mi yuh friend, yuh nuh know him long time. And yuh don't tek di beer. See it deh, yuh waan mi pull it? Sure, pull it now. Yeah, ladies, John, come on. Yeah, go on like seh yuh shy. Here yuh go. Thanks. All right, Shayna. Anyway, mi a mek a run, yuh see it? Yeah, man, run along, man. Yeah, man. Nuh seh fart, yuh know. Look nice still. Yeah, man. So walk, yuh walk, yuh nuh drive, yuh nuh ride no bike, nothing. Calvin, mi hear yuh and mi nephew inna argument, yuh know. And mi tell yuh honest truth. When mi nephew a go a church, him step inna dog shit. Mi cyaan stand yuh dog come inna mi yard every day. And dem cause a mischief inna mi yard. Mi son, mi nephew cyaan tek di dog inna di yard. Yuh must put up yuh dog. Because if yuh nuh put up yuh dog, mi nephew a do yuh something bad, yuh know. Because if yuh dog ever bite mi one day, yuh cyaan go pay di penalty. A just see dog wild still, mama. A just see dog wild still. Yuh see mi a seh? Mi nuh seh mi nuh waan yuh likkle customers inna mi place, yuh know. Mi like when yuh come and come keep mi company and buy yuh a drink. But yuh haffi tek up yuh dog. My likkle corner, man. Mi love yuh likkle ends, man. A my likkle corner, but yuh know yuh likkle dog deh, star. Him a move wild from weh day, auntie. And mi understand weh yuh a seh, but di dog a move wild. Mi cyaan ketch him fi feed him. Him a move wild and all these things. And a gi mi trouble. And a yuh alone complain, yuh know. And a yuh alone complain, and yuh nephew, yuh know. Yuh know how much dog bite? More people a complain bout dog too. Yuh know how much money fi dog bite? Yuh know how much money fi dog bite? 500,000. All right. So try yuh best and ketch up yuh dog. Yes, ma'am. 'Cause people kill man fi less than dat. Yuh hear? And mi nuh waan yuh and mi nephew inna nothing. Yuh hear? Yes, ma'am. All right. Thanks, thanks fi di advice. Yeah, auntie. All right. Oh, mi nephew a come. Nuh mi nephew dat. Who dat? A mi nephew, him a one a him friend. But mi nuh know dat yuh friend deh. Yuh know, Auntie Sita, yuh mean fi tell mi seh a really gunman him and him can come fi mi? Mi nephew nuh tan so. Mi nuh think mi nephew tan so. Yes, Auntie Sita, but can't do dat, him man deh look. Yeah, yeah, mi just keep di change till later. Yeah, all right, all right. Mi nephew can do a thing. No, man, a nuh fi mi nephew dat. No, nuh expect dat from mi nephew. Mi train up mi nephew good. Oh, wah gwaan, auntie. Not too bad. Bless, bless, bless. Bless. A meet mi go meet family out di road, yuh know. Not too bad. Mi nuh see yuh from when. Yeah. Everything alright though? Yuh know wah di bwoy a seh? Eh. Yuh carry gunman pon him. What kind a gunman? Auntie, yuh nuh see seh a yuh nephew mi go for fi go help mi do work pon di house. Yeah, and di man mi done talk bout dat long time. Mi tell him seh fi ketch up him dog and chain him dog. So mi done talk to him long time, yuh know. That's why man run off. Mi nuh busy wid him, man. Him a customer a yuh shop. Mi nuh busy wid him. Come, go round a yard deh. Come. Yeah. Show mi wah yuh seh. Yuh a gwaan good, man. Yeah, yuh know dat mi a tell yuh, man. Dat mi a tell yuh, seh, yo, building waan do some work pon it, 'cause I'm ready. Yuh eat di food, one stranger. Material did ya, yuh know? Yuh know, so mi a tell yuh seh, bwoy, yuh can go and base. Yo, a dat a gwaan, a dat Latto a gwaan wid. A dat him a pree. A war him a pree. Yo, mi a go link up to mi dog dem and mek dem come page him. Yo, yuh see it? Over one likkle dog. It's all good, man. Latto, alright. It's all good, man. Alan, mi nah lie, yuh still haffi mek wi link up more often, yuh know. A yuh a gwaan so? Mi neva deh gwaan nowhere. Vibes went just right and nice. Yeah, nuh sound bad still. So yuh seh more often? Oh, yuh mean more often, mi seh. Anyway, mi have some things fi do over yard, so. Mi have some things fi do over my yard also. Yuh always have things fi do. Oh, yuh mean? Yuh nuh always have housework fi do, and mi nuh woman too. Dat woman a yard, yuh know. Mi a woman. Mi alone live, yuh know. Yeah, mi also. Alright, later wi link up again. Nuh walk near mi gate, gwaan so. Yuh deh walk like yuh ought fi come wid mi. Yuh nuh have nothing over deh? No, follow next time. Lord, yuh cyaan gwaan so though. Follow, tek time gwaan. Yuh know seh yuh have things fi go down go do. Later. From mi gate, yuh see gate. I seh go over dem dash weh inna fi yuh yard. Dat must a gate. See it? Shayna cyaan gwaan, mi nuh like how she gwaan sometime, yuh know. One a di bwoy nuh link mi, yuh know. Yuh know seh mi nuh play people. Mi can text all him phone too. One nuh seh no, my piece a food, my piece a food come gi mi, yuh know. Nuh ramp wid my ting, yuh know. Come like him waan mi circle him. Mi waan my piece a money today. Dat mi a tell him too. Yuh right, mi a gi di bwoy couple more minutes, yuh know. Cause mi nuh waan fi go fi him, yuh know. Him dark and serious and mad right now, yuh know. My money mi need. Yo. Bro, man. Wait, hold on deh. A wah a run deh? A wah happen to yuh? Yo, Jah know, man, yuh know seh a one likkle simple ting deh, one lotto, my youth. Lotto? Yeah. Weh yuh and dem have? Yuh know seh after mi one likkle idiot wild dog weh go a people yard go shit up pon dem ting deh. Di dog go a di man yard go shit up pon ting and di man a gwaan like a violence him waan bring to mi, my youth. Go fi all man, my youth. Weh yuh a seh? One likkle dog argument, my youth. My bad man. So mi haffi tek off, my youth. Eh. And seh mi a come page a dog, cause yo. Yo, watch yuh even know, my youth. So what kinda stop him waan put to it now? Yo, mi waan go move to him, dog. A gi him a warning, yuh see mi? Mek him know seh, yo, yuh hear mi? Leave mi family alone. Yuh hear mi a seh now, right? Yuh waan move to him. Yuh have money. Cause mi, next month mi a get paid, dog. Yo, my shot dem expensive, yuh know, big man. Next month mi a get paid, bro, man. Mi nuh laugh wid people, yuh know. A bruk bone and kill people, yuh know. So watch out, man. Mi need some money, man, before mi can go pon so any work, yuh know, daddy. Yuh understand? Cause mi nuh laugh. Yuh hear mi a tell yuh? Mi haffi go get di money, my youth, and next month mi link yuh back and ting. Yuh see mi, cause mi need it fi one lotto, yuh see mi, my youth. Yo, mi nah do no one unless mi a seh, mi nah want no man unless mi see money, mi, oh, mi cut inna yuh face. Brother, yo, lift up. Yuh get di whole a money, man. Yo, lift up. Stop gwaan so, my youth. Yuh can come back and play bad man. Yuh nuh haffi gwaan so, my youth. Bwoy, so yuh, mi cut inna yuh face, nuh, bwoy. Bwoy come play bad man, man. A waan turn a man, him feel like man a chicken. Him lucky mi have mi strap, mi buss one inna him foot. Next time, don't run down pon man so next time. Clear yuh throat. Yuh hear mi a tell yuh? Don't play wid mi. Hold on. Wow, we meet up again. Wow. Yuh nuh see wah happen? So weh yuh a go? A mi yard mi a go. So which part yuh live? Mi live bout yuh place. So yuh can't mek mi a go have a drink and play some poker box or something? But mi nuh have no money pon mi, yuh know. Don't worry bout money. A dat yuh a worry bout? Yuh a come or yuh nah come? Mi a come. Come now. Lead di way. Like yuh deh same way, like a dis a way yuh deh a go long time. Yuh look back pon mi suffer. Yuh think yuh easy? Gwaan, man. Wah gwaan deh? What's up? Yuh good? Yeah, man, how are you? Wah yuh want? Well, mi deh just tek one simple special. Kinda special? Campari, white rum and, yeah. Mi tek a beer, yeah, and cold one. Cold beer. Yuh know it chase already. Yeah. Yuh play box a two? Everybody tek dat deh one. See, yuh put di money up on di box and go and play. Which one a di box must play now? Yuh can play dat one over here so. Put dis pon di box fi mi, yuh hear? Push it in. Yuh know, yuh can put it in by yourself. Push it in where now? Right where yuh see di blue light blinking. Wow. Yeah. So sit mi a bat. Bwoy, yuh tek it fast. I seh grab it. Yuh know it go. So everything good, bartender? Yeah, so far, I'm giving thanks. Alright. Mi can't win dis a box, yuh know. Why? It's the second round. I look like a... No ice in here, please. No ice. Sit here. See it here. Thank you. Yuh good wid dat? Yes, mi good wid dis. Yeah. Yeah, man. It's all mi nuh pay di mortgage yet. No money inna mi belly, I seh. I know seh mi account limited right now, now. 5, 6, 7. So I can't balance out fi week, man. Oh, I look tight dis week. What if I get piece a money somewhere, somehow? Babes. Yeah, babes, a wah gwaan? Mi deh inna seh, yuh nah call di person fi come wash di clothes dem? Yuh know, right now, mi deh a think bout dat. Yeah, true, di money kinda limited right now, yuh know. So mi nuh wonder if yuh coulda match up, yuh coulda wash dem. No, up pon di road mi a go, yuh need fi get somebody fi wash di clothes dem. Next thing, right now, mi need something pon di road fi eat because mi nah go in deh to go look bout nothing. Mi nuh want no homemade food right yah now. Mi want fast food. Jah know. Weh mi a get piece a money fi gi him a dog yah now, star? Now mi a go link him one tax. Him must have money. All dis a big house weh dog have. Mi a go link him one tax. Listen, mi want mi nails, mi need new clothes, and next thing mi want pull out mi hair. Yuh need fi do better because dis nah go work. Yuh need fi get somebody fi wash dem hair because mi want dem. And mi need a money fi go pon di road, so yuh better find something and do. Oh, Jesus. A who dat a call, man? Tax! Yo, yo. Weh yuh a do, mi G? Mi a forward, mi a forward. Ah, yeah, man. Alright, yo, babe, just gi mi a second. Mi soon forward back. Second. Just calm down now, man. Mi soon come back, man. Mi go, mi link mi nigga out yah so. But mi tell yuh seh mi waan go pon di road, yuh tell mi seh fi wait. Let mi hear weh him a seh. Plus mi waan work him ear bout and a call mi, yuh see mi? Go on. Let mi just go hear weh him a seh and forward. Yeah, go on. And mi tell yuh seh mi need di something. Mi need di money fi go pon di road, yuh gone. Remember dat, man? Yeah. Deh, yuh know, mi G, I pray. I did. Come in, man, come gi mi a link, man. I move like a frail dog. I a G, no, man. I did. Yeah, man, everything good. Good, no, dog, but no good, no, a loan mi come look fi yuh fi borrow, no, dog. Sir. God know, 'cause a likkle thing, a likkle thing happen and mi need piece a money fi send on a person, yuh see mi? Bredda, I tell yuh di truth right now, mi cyaan do nothing fi yuh, I tell yuh, mi cyaan do right now, mi just inna one spot. Mi, yo, mi nuh Hands dem tie, yo. Yo, bro, yo, mi nuh believe dat, bro. Mi nuh believe dat, bro. It's a big house, my youth. Eh? Look at pon di vehicle, yo, my youth. A go yah go round, man, my youth. Nah go round, bredda. Mi just a tell yuh something. Swear seh mi a friend, dog. A nuh friend. Yuh really cyaan lend mi money, dog? My youth. Sometimes yuh nuh understand, yuh nuh watch yuh house, bredda. Yo, mi nuh believe yuh, my youth. My youth, sometimes yuh see yuh house stress, yuh know, bredda. Right now, if yuh nuh look a board house, mi woulda have so much stress, yuh know, dog. So mi a tell yuh seh, yuh nuh deh, when yuh nuh deh, yuh nuh deh, youth. Mi really want di money, yuh know, bro. Mi nuh have it, bredda. Mi nuh have it. Mi cyaan help yuh this time. Sorry. Yo, this yah, this man, dog. A school, yo. This yah, this man, dog. Yo, everything good still, no, dog. Swear seh we a friend, my youth. Yo. Ah, what is some money? Go ahead, mi tell di man seh mi nuh have money and di man a move. Mi have bigger problem round yah so too. Yo, him go on weh mi a go, yeah, man. Babes, imagine mi tell yuh seh mi waan go pon di road, right? And yuh out deh so, so long? Yuh tell mi seh yuh nah tek long. Wah yuh problem? Come. Mi waan go pon di road. Gi mi di money, mek mi gwaan. No problem, babes. One a mi nigga did come check mi a while ago, but mi good still, yuh see mi? Before yuh go deh so, mi ask yuh a question. Yuh get di person fi come wash di clothes dem? Mi work pon dat. Mi work pon dat, man. Work pon, mi tell yuh seh mi want di something dem. Mi clothes dem dirty, yuh know. Unless yuh a go buy mi new clothes to wear. Unless yuh a go do dat. Cyaan buy yuh no new clothes right now. It tight. Yuh hear mi a seh still? It tight. Tight, very tight. Come. Seh yuh nuh have no money put inna yuh account. Mi nuh have nothing, no. Mi nuh have none. Just gi mi money and done. Mi not even a go lef yuh broke. Hold on pon dis. So, a mi alone fi think bout bills and everything. Den nuh yuh a man, and yuh fi go out deh and go work and mind yuh woman and deal wid wah fi deal wid inna yuh place. Yuh a man, act like a man, yuh act like a bwoy. Babe, just calm down, man. Yuh know seh mi love yuh already. Yeah. Siddung. Just mek a call, get a person fi come wash di clothes dem and everything will alright. Mi done get di money already, so yeah, even though not as much, but mi will mek it work. Alright, alright, get him. So later, come get it. Come get it. Alright, later. Yeah, man, look at me. Have a nice day. Alright, you too. Alright. Alright. No, fi go love dem dolly gyal yah. God, man, yuh want wife material. Di dolly dem too expensive, man. Cyaan maintain dem and maintain dis a place yah. Time a get later now, yuh know. Mi a go home. So yuh cyaan stay a likkle more longer wid mi? Next time, stay wid yuh a likkle longer. If there be a next time also. Alright. Later, yuh hear, bartender? Later. Hold on, partner. Mi nuh want no money from yuh. Mi good. Mi alright. Nuh worry bout mi. Look here. Mi and Shayna a friend. And from mi and Shayna a friend, mi and yuh a friend. Hold on pon this and buy yuhself something. Mi seh mi alright. Tek yuh something and buy yuhself something, man. We are all friends. Alright, thanks. Alright, yeah. Likkle more, yeah? Whatever. Hope mi see yuh again. Whatever. Like that girl, yuh know. She nice. So, bartender. Yeah, I look for yuh. Yuh think good? Yuh look fi yuh blush. Yuh feel seh she like mi? Yeah, man, of course. Nice girl too. Tell her, see how she round. Telling you, very curvy. Cherry pon top. Oh my God. Oh my gosh. Two Red Stripe. One fi mi and one fi Shayna. See it? Two beer. Mi nuh stay like she. Last time she buy beer, she alone drink it. Pon di vibe, man, mi tan thirsty. Throat dry. Sneak in pon her right now, yuh know. Hey, Fallon, nuh do dat sitten deh, yuh know. Yuh see a real bulldog, yuh too. Yeah, yuh sound like one, yuh know. Yeah, but I wanna come try style, yuh know. Weh dem screech yuh pon mi for? Weh dem come from? Buy two beer fi mi and yuh, yuh know. So mi a come drink dem wid yuh. Wait deh. Alright, that's why raking a go stop. Mi a go tek dem up. Broke dem pon di top right, man, and throw dem round so. No, mi a go tek dem up when time mi done. Dem cyaan stay here, so front a yard. So move dem, mi seh put it pon di road, mi never seh fi left. Give mi beer first. Yuh want fi wash off yuh hand? Thanks. Weh yuh use pull it now? Yuh know nothing pon yuh, mi cyaan use open it. Come buss off it fi yuh. Next. Shayna, I see yuh nimble, man. How a do yuh man, Fallon? Yuh hand slippery? No? Tek dat one here. Mi wash off fi yuh one when time mi go inside. Tek yuh teeth too much foul head. Yuh know mi deh a work when thirsty. Mi just go and bounce, nuh worry yuhself. So, mi like when it pop, yuh know. Weh yuh come from? Cheers, man. Yuh want some fraud? Mm-mm, yuh water, mi have fraud too. Weh dem come from? Mi seh, Shayna. See, other day when time mi seh mi a go a mi yard, and mi left and mi reach round di road round deh so. Now same bwoy mi see. Which bwoy dat deh? Di one weh yuh seh a fi yuh friend, weh, oh, Chaplain. Yeah. So, what kind a spirit this? What yuh mean? I Mi and him go drink a rum a bar. So when in this All a mi, all give mi money fi pay poker box. You and him go drink rum a bar, so Fallon, unu just meet up and just gone a bar. So what wrong wid dat? Nuh yuh friend? Man, unu nuh get too close. No, nuh bother think bout dat. Yuh know seh mi nuh deh pon dat. Oh, yuh better mek sure mi own glasses still. Two foot dem mi turn up pon chang chang and mi nah come off a dem. So, a him buy yuh beer and No, a my money buy this, a wah? Thanks, yuh a good friend. At least yuh memba mi. So wah yuh up to? Yuh a go mek we go somewhere? Him give mi 5 grand dough, yuh know. 5 grand just so, Fallon? No, yuh know mi check yuh. No, mi check yuh, boy. This a 4 5, 4 5 1. This nuh sound like four a dem. This nuh sound like friendship, Fallon. This five a dem. This sound more than friendship, Fallon. No, him seh mi a yuh friend, and so mi and him be friend too. So wah wrong wid dat? Him cyaan just squeeze mi something up. Fallon, mind how yuh a tek things from him. Mi never tell him fi give mi, mi never ask him. Fallon, mi know, but yuh never can. Mi nah refuse it. Mi gonna put yuh pon yuh guard still. But anything weh yuh seh, mi glad fi yuh beer. So a just dat yuh ask mi fi lef yuh, yuh know, yuh drink beer and mi go lef yuh. Mi never tell yuh seh fi lef. If yuh want we chill out, yuh can mek we chill out. If yuh plan fi we go somewhere, yuh mek we know wah a gwaan. Weh yuh want we do? But yuh suppose to tired, 'cause a bar yuh seh yuh a come from. No, mi seh dat a last night. It look like mi head a run. Come like yuh know yuh friend stay, yuh know. Anyway. A mek yuh feel like seh something, but we easy yuhself, man. Mi a finish, mi just finish tek up dem here. Yuh can just wait right yah so till mi done? Yeah, mi can help yuh, yuh know. Yeah, come here, yuh go. Come, mi hold di rake, yuh throw crate dem. Mi go pon di road. Use yuh foot kick dem on. Come, use yuh hand tek up di rest. No, it's alright. Mi come back to dem. Why, Fallon? Yuh know seh mi still a think, oh, yuh seh yuh just Yeah. Shayna, yuh belt waan kill mi, man. Belt, my belt chat and di belt try choke yuh. I fraud. Shayna. Yeah, wash off mi hand. Alright. One fat left, yuh know. Fallon, dat haffi go stay, dat a small fish. Come nuh. Gwaan nuh. Yuh know seh dat girl deh weh name Fallon, yuh know seh she a show mi a good vibes. She a show mi a good vibes, yuh know, mi know dat girl like mi. Mi like her too. Yuh know wah mi gwaan do? Yuh see Shayna? Mi go check Shayna fi her number and mek Shayna gi mi. And mi gwaan link her up so wi can go out one next time. A di best way dat. Fallon, yuh know seh mi rate yuh, cau look pon di heat a di time and yuh walk come all di way round yah so fi come gi mi one cold beer. Shayna! Appreciate it. Chocolate! Yuh know seh a bwoy a come. Forward, man! Mek him come over yah, Shayna. Gwaan, gwaan, gwaan. Forward nuh, Choppy! Yuh know what, him come over yah come see mi and him go and back him money, yuh know. Still a talk, if yuh remember, yuh still a talk. So weh yuh seh deh pon? Yeah, man, wah gwaan? Mi deh yah a gwaan drink one beer and a gwaan cool out. Dat is it. Cau di sun hot. Weh deh come from, nice sun? No, seh a circle, mi a seh mi a gi yuh one link, mi want fi something. Nothing. Friend link friend. I mean, be a likkle friend, mi and him turn friend, but mi never get fi get her number. Yuh seh mi cyaan get di number from yuh. Oh, Fallon? Yes, get Fallon number from mi? Well, mi deh haffi, a nuh nothing too personal. No, sir. Mi and yuh a friend, mi and she a friend too, but yuh know, she never get fi get di number. Mek sure, yuh know. Alright, mi gwaan ask her, cause mi haffi ask her first. Oh. Yuh hear? Alright. Fallon. Oh, yes, sir. Him seh a real informer, yuh know. After mi never tell him seh yuh in here. Shayna, yuh waan come in here, so wah yuh expect? Den wah mi must do? Yuh in here, yuh in here, so obviously mi haffi just go ask yuh fi nuh. Weh yuh want? Weh him seh? Oi, yuh seh. Okay, done, gi mi weh. Just friend, and him seh it waan a just friend, so him seh mi fi ask yuh if him can have yuh number. Shayna. Oi! Yuh know wah? Mek mi just come out and gwaan, gwaan. Okay, done, gi mi weh. Come talk to him. Hey, wah gwaan, mi friend? Everything good? Yes, yes, mi alright. Yuh up to, yuh good? Yeah, yeah, mi go fi do rotten. Weh yuh want mi number for? Just when mi a link, like when mi a deh, like when mi a go up on di road, just gi a call, wi just go have a rum, one drink a rum and. Okay, a pure rum yuh want carry mi go have drink wid, yuh bright. Yuh can have dinner too if yuh want. So Choppy, yuh start drink hard now? Mi seh one or two time mi drink mi beer, yuh know, but dat she. So yuh just, how mi deh yah so, yuh just come yah so today? No, a Shayna mi come link fi something. Yuh come beg sugar and salt. Fallon. No, Shayna know seh mi nuh beg sugar and salt, man. A want to yuh, man. Mi nuh do dem ting deh. Mi back drop off and Mi nuh business wid unu still, because unu see a social friend and so mi not even know wah fi seh now. Alright, mi a go gi yuh. Alright. And mi a go pon di ting deh, yuh know. Yuh sure yuh want gi him? Yuh sure yuh want her number? Come to yuh, man, Shayna. Alright. Dial it, 876, yuh know yuh record already. Shayna, yuh know, mi tell yuh weh yuh gi him, 'cause Fallon. Right in deh, right in deh. Put in deh. Don't seh yuh deh come gi mi 911. Yourself and yuh still deh, deh call mi name inna it. Nuh put mi inna it. 119. So much 1199 just a number, yeah. Choose it front way or back way. Turn it round. Up, yeah, dem deh a hit. See a six number this. Put one more pon it, one. Fallon, if yuh deh gi him, yuh gi him. If yuh nah gi him, yuh nah gi him. And di right number. Yuh go get mi. Gi mi number, Shayna. Mi? Fi gi yuh Fallon number? She stand up right in front a yuh face, unu don't mix mi. Can't manage mi now. Unu already tell mi seh a social, so mi nuh know unu itch itch and a stick stick and a move like unu nuh buck shuffle. And unu seh social friend. A wah so personal? Credit mi now. Dat, when yuh see dat deh name deh, yuh know seh a mi. Mi just feel like something deh gwaan between A must credit him a go send mi. A fi credit him a go send mi. So nuh good though. Yeah man, mi good man. Just go deh and gwaan. Yuh know seh mi a go run a Danet pastry. Weh? Run a Danet pastry. Mi nuh know if yuh waan forward. Mi a look down. Oh, run so. Mi nuh know, yuh know. If Fallon a go, then mi forward. Yuh seh Fallon? Yeah, mi go, 'cause Shayna want donut fi eat. And come now. Mi a forward. Mi a come, mi a lock mi door, man. Gwaan. Mi a wait pon yuh, girl. Fallon, gwaan. Mi and yuh can't hold right. When yuh walk, mi walk. Mi already seh mi a go and yuh a come. Come on. Gwaan now. Oh, yuh sound like a police number yuh gi him, man, so. No business. I coulda dial his. Yuh nuh fi do it. Mineral woman fi get. Mi see man working. Mi and belch. Stop it! Eh? Mi get one donut deh. Yuh want anything fi drink? Have your choice. From morning yuh see mi get up deh work. First thing yuh do, yuh go good. Yuh greet mi wid beer. Now look which part mi ear. Mi never expect. Danette pastry. Run and look nice though. Cupcake deh look good wid di sprinkles, a true? She, like she seh, I thought donut dem fluffy. Waan nyam it now. Look pon dem big fat long one deh up deh so. Mi nuh want no one, mi want di one wid di red red inna it. It look like it sweet, like full a sugar. TJ, mi go fi juice and come, yeah? Alright, do yuh thing. Thanks. I want weh yuh want fi get, di one wid di red red inna it, yuh see? Yeah, yuh know mi want to look, yuh know. It fine to yuh too. Wait till yuh. Mi nah wait, mi just did a think seh mi nah bother wait. Dem one deh have here, dem one deh. Yes, thanks. So, alright now. Yeah. Di show alright, yuh know. I best this. Inna restaurant, yuh know, so Danette pastry, di best. Up in this. Hold on. I go mek we come out somewhere. Yuh want come back around here? Anytime yuh ready. Yuh have to just say it and it get done. Mi nuh really mean seh I mean a Fallon. Oh, oh. Let me this. Bro, just calm down, man. Just move that way, dem time. Calm down. Very nice, but one thing is sweet. No, dem a go and suffer. That's why nuh drink water wid dem something now. Juice nuh really work with sweetness. Sweetness and sweetness nuh really work. What's that thing fi y'all? Yeah, mi buy fi one, yuh know. No, no mistake, no next, Shayna. No mistake. Shayna, now yuh understand nicer than the other one. Hold on. Something for your mouth. Yeah, so. Mi take off it. Yuh relax now. Mi take it off. Something here. Well, I mean, him is not a bad person, yuh know. Well, him seems cool. Him is a nice person, but, yuh know, that nuh seh. Yuh mad? Feed who? One fi yuh. Man, move fi yuh something. Shayna, put him inna him place, yeah. Chappy, Chappy, yuh see. Hold this, yeah. Yuh know seh mi know seh something did a gwaan. Hold on. A chair daddy burn mi. No, no, no. Chappy, choo, choo. Chappy, I'm a something. Shayna, later. Later. Chin Debbie burn mi wid di likkle bit a money him a come gwaan like. But I don't know if yuh a gwaan so still inna di car, because seh a mi friend. Then Chappy, a nuh so things going up. Dem things a mi a talk to yuh bout. But Shayna, yuh know, mi have a likkle feelings fi her, mi like her. No, but yuh still can't do that. But Chappy, that look too personal and intimate. Yuh tell mi seh unu a just social friend, yuh never tell mi seh yuh like her. But mi think she into mi. Why yuh think mi a give her dem things and give her money? Into yuh, Chappy? Up until now, mi nuh see she gi yuh no likkle sign like seh she agree or she like yuh or she deh fall fi nothing weh yuh deh do fi attract her. So mi nuh know weh yuh deh talk bout. Mi a yuh friend, but mi a tell yuh dat nuh right. Yuh cyaan do dem something deh. Look deh now, yuh mek mi friend a vex wid mi deh now. Yuh cyaan do dat, Chappy. Mi go come go, yuh know. Cause right now she vex wid mi, so might as well yuh lef too, cause yuh alone cyaan finish siddung round yah so. Alright. Yuh cyaan do it fi a dis, so di next time yuh think before yuh do dem something deh. Dat woman go get, go ahead, yuh don't do it. That's true, that's true. Yuh too close and too fast, bredda. Yuh move too quick. Cyaan a move so fast, man. Tell her. Work hard. But di bwoy feel seh work a bwoy. Cyaan believe seh a yah so mi lef dis. Cho, Auntie! Cho nuh, put down dis fi mi deh, cau cho, mi nuh memba seh. Yuh nuh have no rum? No, sir, mi nuh have no rum, mi nephew. Oh, God. So, yuh think dem shop deh out deh so sell rum? Yeah, man, shop round di corner sell rum. Alright. Mi a go walk, go check and see wah a gwaan up deh so, yuh hear? Alright. It's okay. Alright. Sir. How yuh doing? Yuh have rum? Yeah. Sell mi a Special, yeah. White rum or JB? Yeah, man. Any one a dem, boss. Fi real. Whole a liquor vibes, yuh know? Same, same go, man. Yeah. How much that? 3.50. Alright. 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 A wah yuh a do, youth? Sorry, man. Hey, boy. Sorry, man. Yo, wah yuh a do, youth? Sorry, man, youth. Yo, yuh fi look weh yuh a go, yuh know. A wah do da youth all a bounce up, bounce up pon man and a dash yuh rum pon mi? A wah do dis a man, a man? Bwoy, mek off a mi. Run gone, weh run gone? Bwoy, di man dem mean business, man. Yeah, man, dem mean business. Weh mi a get piece a money yah now? Weh mi a get piece a, I wonder if nothing I can sell. More mi can sell di laptop a though. But a it mi watch movie pon, star. A it a mi likkle converter, yo. Yo, better it deh a mi life still, yuh know. Better it deh a mi life. Yuh know, mi a sell it cheap, cheap. Yeah, man, mi a sell it cheap, cheap. Yeah. Yeah, touch yuh road now. Laptop a sell cheap, cheap. Oi, sir, oi, sir, yo. Yo, yo. Yuh a move so fast like. Wah, pree mi general? Yuh name Speedy Gonzales, so yuh a move so fast. Yeah, man, yuh know, it's a mission mi deh pon, father. Yeah. Yeah, man, mi have some money fi give some people, but so it's like a laptop fi mi a shot, yuh see mi? Cheap, cheap. Move so fast like dem man deh wah. Mi want fi buy 100,000 fi it, but mi a give fi 50. Eh? Yeah, man. Yuh know seh yuh ketch mi pon a wrong foot yah now. So wah yuh seh yuh a do? Yuh a let it go, it hot? Yeah, man. Like a sitten hot, bredda. Nah, man, it nuh hot, man. A good sitten, man. It cold, father. Just a 100,000 fi it, but yuh can give mi 50 true, is a G wid mi rate. Yuh see mi a seh? Alright, here we go, go on. It's like how mi just a touch out. Yuh can come check mi back tomorrow. Sure, no, yuh know seh touch out ting nah go work, father. A now mi want di money, a now mi want di money, father. A now mi want di money. Touch out ting nah, that's why. Go back inna yuh house, cause mi neh touch out wid no money, yuh know. Mi wait, man. Mi wait pon di money, cause mi want di money, father. Mi want di money, father. Alright, yeah. That's why mi give yuh half price, yuh know. Hold on pon dis, let mi look inna bag, cause yuh nuh feel seh no money inna bag, yuh know. Cheap, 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 cheap. Mi neh too roll out strap still, but yuh see dem price dem, mi cyaan mek dem price deh pass, yuh know. Yeah, man. Yo. Hold this. Yes, man. Hold on. Yo, don't move. Cheap, cheap, let me check it good, man. Yo, yo, mi a get it cheap. Yeah, man. Mi nah sell yuh no. Yo, make sure seh everything good, yuh know. We nah sell yuh no bounce goods, father. I want you. Alright, yo. See mi a seh? Take time, go on, man. Yeah, man. My respect. Yeah, father. Yeah, man. Yeah, man. Outside. Yeah, man. Yuh know, long one laptop. Can't mek this a deal a pass. Man still a run though. Can't go lock yuh up a room, yeah, man. Tell dem bwoy, look, dem pass through, yuh know, if dem pass through, lift up and ground and go page dem bwoy deh, yuh know, dem look, dem pass through, 'cause man serious mi business now. I'm some likkle idiot. Ah. A yuh again? Wah gwaan? David. Deh, yuh know. Wah yuh talk now? Yuh know seh a money mi bring come. 'Cause one a bwoy just rush mi a while ago too, yuh know, my youth. Yeah, man, di whole a money deh, my youth. Man, yuh feel dirty, my youth. Alright, dat money seh fi di short bwoy, not a bat no fly. Yo, so tell mi something. How dem stay? Yuh know seh I want bleach out one, my youth. Wah yuh a seh? Bleach out, my youth. Full a tattoo and him look like him a suffer too, my youth. Well, when him tattoo dem, it disappear from di body. Yuh hear mi a tell yuh? Yeah, man. So hear mi a seh now. Mi just want yuh walk gwaan in front a mi and point. Yeah, man. Mi nuh want yuh look back, yuh know. Yeah, man. No problem. Yuh see mi? No problem, mi general. No problem. So walk, walk gwaan now. No problem. I wonder if a di bwoy deh chicken up, mi think a fool him tek mi for. Yo. Yeah, baby, man, all I, yuh know seh, yo, mi a tell yuh, man, a one likkle piece a work, mi just a mash up di work quick and fast, 'cause mi tell yuh seh, yo, mi a tell yuh, baby, man, yuh work hard still, yuh know, work hard, but yuh soon see mi, man, and everything soon alright, yuh nuh haffi worry bout nothing. What is? A program a run yah so, man. I haffi dig off, man. Yeah, baby, man, a mi a tell yuh, man. Bwoy, hush up. Yo, come off a yuh phone now. Yuh know, yuh nice man, yeah. Come kill yuh, yuh know, youth. So go down pon yuh knee. Lord have mercy. So go down pon yuh knee. Yo, what this one? Go down pon yuh knee and pray, bwoy. And dat mi a tell yuh. Yuh know what? A murder yuh, bwoy. Half a mi dem get kill yuh, yuh know. But wait, yo, mi seh don't look round. Yuh deh? Sorry, sir. Come look so like mi hear di voice deh already. Kasha! A mi? A yuh? Yes. But Kasha, nuh mi used to go a school together, man. But come coulda kill mi friend Kasha, man. In Kasha, a long, mi seh a long time we a go a school together, nuh, Kasha. Yo, Kasha, a piece a money. So what is for? Daddy, a piece a money mi get fi slap out yuh back, yuh know. What? What yuh mean? Yuh know what I mean when yuh have to talk dat, youth. Youth, yuh lucky, yuh know. Yo, come on, go just go have a drink, man. Yo, come coulda kill mi friend, mi best friend, mi a go hard together, bredda. So, yo, come on, youth. Yo, so come on. Why? Mi know yuh nervous, yuh know. Mi know. Come on, man. So what? Nuh too talk, story long, story cut, long story short, man. Gwaan, man. Youth, youth, I tell yuh, yuh know. How long mi nuh see yuh? Bwoy, yuh mi tell yuh, yo, mi change. Come on. Dem a see mi yah, bro. We have a drink. Come on. What happen now? What this? I'm astonished to you. Yo. Hey, two half a dog deh. Mi just come now, I come do piece a work, yuh know. What yuh a seh? A so mi see what mi round deh so deh do. Yo, yuh know seh a lie mi a tell yuh, bro. Yo, mi nuh get no 500,000, yuh know. A 50,000 get slap out yuh head, yuh know. But hear what, yuh buy a drink and gwaan normal, and mi give yuh 1,000. Then a who mi coulda do something, so mi nuh do nobody nothing, yuh know. Listen, hold on pon this, yo. Give mi two half a dog deh. Mercy, and this man a give mi out. Di man seh come in fi kill people. Nuh know if a wrong mistake or wrong put seh yuh. Yeah. Yuh understand? Seh put a likkle money pon yuh head, mi friend, mi a tell yuh di truth. Yuh understand? But mi nuh know what fi seh. Yo, this is mi, yo. Mi nuh know what fi seh. Right now, mi nervous. Oh, yuh take some, bredda. No ice. Jah know, really? Yo, after mi pay di man fi do di mission, man really gone a shop, gone drink rum wid man. Yo, mi haffi pay him back mi money. Mi haffi run back mi money. A dat mi a tell him. Mi seh mi nuh know no man down a work, mi a work round deh so. Bredda, mi seh di man, yo, father, listen, mi seh di man, seh di man call mi. A tell mi seh come haffi kill one youth. Yuh understand? Oh, God. Yo, yo, a wah gwaan so? Yo. A wah a gwaan a so? Wah a gwaan, mi father? Wah yuh go now? Wah a gwaan a so? Mi deh a gwaan. Watch out, mi see this a man a today, yuh know. Weh yuh seh? This a man a. Lick out mi, lick out a mi and a run gone. Which money? Which money yuh want? Gimme mi money, my youth. So this a man a pay money fi kill mi. Talk, talk wid man, my youth. Gimme mi money, my youth. Which money yuh want? Di 50,000 dollar, run di money, my youth. Boy, yuh can't. Yo. Come here. Yuh can't, come here. No. Come here, boy. No, man, mi friend this, yuh know. Watch out. A mi friend this, yuh know. I want to know, no. Yuh, nah, mi kill my friend. No, man, listen, man. God seh yuh nuh fi do dem ting deh, man. Yuh hear mi a tell yuh, boy, so gwaan weh yuh go. Yo, just like how yuh save mi, man. God seh wi nuh fi hurt nobody, man. Yo, yuh fi read yuh Bible, youth, and go a church. Yuh want money? Yuh can't do dem ting deh, youth. Yo. No. Jesus Christ. Look there. Look there. Look there. Jesus. Cash, I want to dead boy, Cash. I want to him. Murder him, Cash. I want to dead idiot deh, Cash. Boy, he come like, hey, boy, I want to. Yo, gimme one crave net, because mi hot, yuh know. Man, dem call police, man. Yo, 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 crave net, no. Yo, Cash, look how money hot inna place, yuh know, you. Boy, I know what I'm doing, yuh know. Hey, Cash, yo. Yeah, man, as yuh know, yuh come to di end of di movie. Yuh understand? I know yuh enjoy, yuh know. Yeah, man, so if yuh waan see more a dem movie, yeah, or even different type a movie, just like, share, subscribe, tell a friend fi tell a friend. Yuh understand? Peace, respect.